Ti što se zalijepio za ono, ne smije majke. Nema struje. Jaka bole, već se gore bola. Aj, staraba, bačko. Staraba. Kuli pola koljena, ja da nisi bio. Staraba, otali, aj. Pa ne se vrat, majke moje, nisi normalan ti. Gdje je bola plitko? Nije bola na plina. Da je bola plitko, nisi dobar ti. Pa pusti još malo dole, osmerda vidi. Osmerda vidi, ovdje se još malo diđe. Na glavu, bati! Evo ga na glavu, vadi, snimaj sine. Snimam. Na glavu! Kakav je to stav za glave, bo? Kupi noge, bo. Kupi noge, bola. Tako, sad na ugla. Vidi. Draka uzima, majke. Na glavu, bačko, samo se baci, gledaju te svi. Ne noge vješi, kakva glava. Evo, kako se baciš na noge, majke mi. Na nogi. Pa nije ona glavu nikad skače. Ti. Ajde, kakav je ti 20 maraka, skoči na glavu, evo. Evo ti tvoju, ajde skoči. A daj ti meni 20 koja starama na glavu skoči, hoću majke. Evo odmah. Daj mi tvoju, otali izbišete, međe ti je glava, popej se na glavu skoči. Za tvoju. Ajde. Ajde, luđače. Na glavu, molim. Snimaj gadine. Ide na Facebook. Snimam, ima 2 minute. Snimaj mali, stavi onu kopericu, malo onu korpicu, upri u korpicu. Ićeš ti na Instagram. Ićeš, ajde. Korpicu malo, mala. Ajde, bati. Ne boj se, neš daleko od vode, je. Krava je se otelila, brat. Neka. Ajde, budi, čute sad. Ajde. Jaki, nije sad. Pa nije stari most, ajde bol. Odnjećete, dedera, nemoj. Na noge Oj, skoči. Vidi ga na glavu. Ko tezar, majke mi. Razbija si se.